berbagi mengenai video edukasi tentang bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Hal ini untuk mencegah penularan partikel dan kuman kedipan. Berikut videonya. Jadi untuk langkah pertama, pada saat kita ingin bersin atau batuk, yang harus dilakukan adalah mengambil tisu, menutup bagian hidung dan mulut, dan selanjutnya membuang tisu ke dalam wadah sampah infeksius. Jangan lupa menerapkan 6 langkah cuci tangan. Jika batuk dan bersin berkelanjutan, kita bisa menggunakan masker. Jika tidak ada tisu dan masker saat batuk atau bersin, kita bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Dan jangan lupa untuk selalu menerapkan 5 langkah cuci tangan setelah membuang masker dan tisu ke dalam kotak sampah. Demikianlah video edukasi dari kelompok kami. Semoga kita semua dapat menerapkan hal-hal tersebut dalam kehidupan kita sehari-hari. Terima kasih. Salam sehat. We protect.